Lugupeetud juhataja, head kolleegid, lugupeetud peaminister! Võtsin selle seaduse lahti, kuna jäi üks väga oluline punkt rääkimata. See on nimelt asjaolu, et siin on kirjas midagi üllatavat. Paragraaf 4. Rikkumine käesoleva seaduse tähenduses on ka tegevus või tegevusetus, mis ei kujuta endast õigusrikkumist, kuid on vastuolus õigusnormi eesmärgiga. Mõtlema panev koht, et keegi on lasknud fantaasial lennata, et kui me seadustes ikka pingutame selle nimel, et mõisted oleks võimalikult täpselt paigas, siis siin, kuna tegu on ju, kuidas öeldakse, europositiivse seadusega, tuleks siis mõisted anda võimalikult laialt. Ida-Saksa õigusteadus olevat olnud midagi sarnast, et kuidas muidu kenasti jooksid mingid tehnilised reeglid ja siis olid sellised asjad nagu generaalklauslid, mille alla paigutati kõik ära. Midagi üldist, millega sai kõik kinni panna, keda vaja. Ja oli efektiivne, töötas Saksa täpsusega staasi arhiivid täitusid oma isegi abikaasade kaebustega abikaasade peale, et nii professionaalselt oli töö tehtud. Ja siin on selge, et see direktiiv ise on nii kurb kui see ei ole, see on mingit laadi eurostaasi tegemine. Ja kindlasti ehmatav kõigile, kes arvasid, et sellised asju ei saa ju sündida sealt. Aga sellegi poolest mitu korda lugesin direktiivi ja enne imet, me oleme tõepoolest seekord poole juurde pannud, täiesti vabatahtlikult. Valitsusel on tegelikult taganemistee siin olemas. Ma usun, et Reformierakonnas on mõned inimesed, kes täiesti tõsiselt usuvad, et nad on liberaalid ja ei saa sellest aru ja kui nad oma toimikud kusagil ülikoolis otsivad tagas, leiavad nii mõndagi, nii mõnegi huvitava peale kaebuse enda kohta. Nii et koputan ka nende inimeste südame tunnistusele, et siit tuleb jama. Ja kui me vaatame seaduse isikulist kohaldamisala, siis see on ka nii laiaks aetud, kui mõistus üldse võtab. Et näiteks siin on kirjas, käesoleva seadusalusel saab kaitse tööalase tegevusega teatavaks saanud rikkumisest teavitanud füüsilisest isikust ettevõtja. See on ka ju üks inimene. Äkki tuleks temale ka kanal teha, kus ta saadab siis kellelegi teate, et ta on ise ka halb inimene. Et siis patukahetsus, moodne patukahetsus, võimalus ennast üles anda organitele. Pädev asutus on selle nimi tänapäeval. Vanasti oli organ, nüüd on pädev asutus. Võlaõigusliku lepingu alusel tööd tegev isik. Vabatahtlikuna tegutsev isik on ka veel isikuline kohaldusala. Nii et äriühingu aktsionäri ja osanik. Mis siis veel välja on jäänud? Et mul praegu fantaasia ei tööta, et kes on veel puudu. Sportlase toetus saav isik, lepingu eelsetes läbirääkimistes olev isik, äriühingu juht ja kontrollorgani liige, ametnik. Kõik on sees. Kõiki erialasid ei ole põhjust ära nimetada, aga siin ametnik on piisavalt üldine, et kõik ametnikud peavad olema sellega hõlmatud. Ja ka need detailid on kõhedust tekitavad, kuidas advokaadi büro pakutakse välja võimalus advokaadi büroo kaudu siis rikkumisest teavitada. Väga mugav meetod ja ma arvan, et kunagi tuleb mulle meelde advokaadi büroo või oli see eradetektiivi büroo SEI skandaal. Kuidas ta nimi oligi? Aega palun. Palun 3 minutit. Ja kuidas see jõudis riigi tasemele välja, kuidas koguti infot, mida ei olnud vaja koguda ja see on mul siia maani meeles. Nii et kui hulk advokaadi büroosid hakkab siis sensitiivset vilepuhujat jutumärkides infot kokku panema, siis võib sealt tekkida ka ohtliku olukordiga riigile.
Et neile meeldibki sellist infot kokku koguda ja alatuid advokaate on ennegi nähtud ja mõned on isegi advokatuurist välja visatud. Nii et see on terve miini väli, direktiiv on ohtlik ja see meie laiendus, sellel ei ole lihtsalt isegi Euroopa Liidu sundi taga, sellel ei ole mingit mõtet, aga taganeda on võimalik veel. Aitäh!